Миколаївський проєкт «Батарейка на утиль» претендує на перемогу в лізі соціальних проєктів. Соціальний проєкт «Небайдужий до свого міста Миколаївців» був відібраний для участі у зйомці Ліги соціальних проєктів, яка відбудеться у Києві вже цієї суботи, 5 листопада. 10 учасників з різних куточків України представлять свої соціальні проекти. Кращий проект, який підтримає більше глядачів, присутніх в залі, отримає загальну касу зібраних квитків в розмірі 100%. Ініціатива миколаївців зі створення мережі пунктів прийому відпрацьованих батареїк була відзначена і отримала підтримку. По всей Украине было собрано 10 проектов, именно социальных, которые покажут о том, что люди сами самоорганизовываются, чтобы показать, на что мы способны, что мы можем сделать за свой счет. Есть такое слово «фандрейзинг», то есть это капитал, который лежит у нас под ногами, не тот, который мы берем в банке, а тот, который мы можем сделать на основании человеческих возможностей. Вот. И наш проект маленький, он такой с просветительской целью. Саме просвітницькі складові проекту приділяють зараз найбільшу увагу його організатору. Активно співпрацюють з міськими управліннями, школами та дитячими садочками. Я представляю общественную организацию «Центр экологического просвещения «Восход». Наш центр занимается именно просветительской составляющей в этом проекте. Во-первых, мы выиграли грант в этом году в управлении по делам семьи и молодежи, которых мы очень хотим поблагодарить в рамках этого проекта, которые помогли нам сделать такие замечательные просветительские проспектики. Они рассказывают о вреде батарейки в составе мусора, о токсичности батарейки и о том, как нужно и зачем нужно именно сдавать и раздельно сортировать батарейки от мусора. Проте здати відпрацьовану батарейку можно не только в школе. Кількість пунктов приема постоянно збільшується. Ближайшая перспектива – это город, и у нас даже есть уже область. То есть с других городов Николаевской области на нас выходят такие же инициативные граждане, понимая, что это проблема не только Николаева, а всей Николаевской области, и у них такая же проблема, куда это все девать и как правильно организовать. Соответственно, мы хотим обратиться в райдерш-администрацию, чтобы они нам поспособствовали по распространению этой идеи и этого движения по Миколаївській області. Екопроект триватиме, тож нагадаємо ще раз, не викидайте батарейки на смітники, підтримайте добру справу і бережіть природу. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.